Hello Karbi Long, welcome back to my YouTube channel. Pini Labangso video along lake Rangsina Sarpo Award anong kelong pon Best Karbi Film Mirbeen. Labangso alamarjan lake VOJARU CINE art production ahin pensi kasonse pon. Lasi Labangso a film komentu si ka release ji lapen Labangso alamarjan long komat mat abang pu abang visi ceparjan ma ilitum Labangso a video long lang poning dona. Tangte pini Labangso video starting dona. I can fly. VOJARU CINE art production ahin pen kasonse pon Mirbeen Labangso alamarjan along kachiparjan abang pu abang phi ilitum thekponing long ji lake thare Bipul Terang Sami Malin Tissopi Sami Atulin Taubipi Sami Serdibon Bepi Thare Vidya Singh Teron Rajiv Crow Lasi Ingti Labangso Lamarjan producer lake Dhaniram Tiso Lapen Labangso Lamarjan director lake Mridul Gupta Mirbeen Labangso Lamarjan ka release ji lake ningkan hongke ke playing Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja aruisi klangponik ji 1 October pen 5 October on all Karbi Anglong sitami ilitum Labangso Lamarjan thekponing long ji kado ka besitami ilitum Labangso Lamarjan lang duniklo na tangte pinia video ke lani gelo video nang litum lang igmesen tote like pik tha video ban share ponigra channel fan kang hoten subscribe poni ji phansi chuning dilo kardo